Kardom Karbi Anglong, pini video ke lalo, pining asengkan ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival alongtin ahavar along sitame biponji, Phre achiklo 2 pen 5 an. Ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pining asengkan kelang abalon dopikji mate langmepikji. Lasi labangso arong aje along ilitum Karbi film mate alam arjan along sitame alongtin ahavar along sitame paklangponji. Alam arjan amen hai ke lahai henlo. Artu labangso alam arjan mate a-film ahavar tin along sitame ilitum labangso alam arjan ilitum lang-ik longpo. Clearing Way labangso alam arjan mate a-film sitame ilitum lang-ik longpo non ZKYF adu. Mirbin labangso alam arjan mate a-film sitame paklangpo. Khamkhe. Somsi Akai. Lapen Harchi Keprai lahai alam arjan mate film henlo non kevangji ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut paklangponpo. Lasi non kevangji ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut ilitum methang Karbi pindeng sumpot pen alir acham pidun-ik lonang mate chelangdun-ik lonang. Nangtum lapuson kaike Karbi Anglong pen non chetangklong a-video mate actor actress a-video lang-ik verete, nangtum handshake channel official subscribe-iknon, lapen like nangpidun-iknon, lapen comment nangtok nangpidun-iknon. Pini a-video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.